Vincenzo Il formaggio Il pomodoro Il figlio Il pomodoro Il pomodoro Il pomodoro Lo potremo parlare Il pomodoro Il pomodoro polpettone, polpettone, in e, e una rollocchima, antole mezzi, una vallola da il galliamo, e una rollocchima, iemisto, ora otti te lette una vallate mesas, in e oreo, e così me la toccano, metotropomo, panda, opos, me, afto che, ica, sto che fai, mesas, sto mia lomo, otanti gli ayamo, muecane, che itane povero. E poi, protapolla, pamena, canome, tojemisi, meton, meto polpettone, naparuto il galliamo, a tovalle do, tojemisi, ecco vaso mesas, spanaki, to spanaki, telli protapolla, deborumena, tovallome, omo, ma prepi, nato mairepume, vaso e leolato, che vaso edo, ecco li gollati, mescordo, mia poli, parapoli, ligo, ez, ma ez, mia stagona, me aromaticolati, mescordo. E tu, ecco, da spanaki, te da, ecco, prasi, ta vaso, cateftia, mesas, sto di cani, e ti muarese, che protapolla, na mini, mesa, ollo, tu, i vitamine, tu, spinaki, che, afto, i nepolisi, matico, che, metà, te lo, na, tu, sotaro, parapoli, grigora, lati, lati, mescordo, che, tu, raponavallo, tu, spanaki. Bevia, ecco, ta, ecco, fiaxi, eh, prin, ta, ecco, edo, ettima, yati, aftà, prepi, napane, mesas, sto, jemisi, eh, metokima, che, naine, eh, kria. E, ecco, su, tixo, ligo, polso, prepi, nato, canome, nato, sotaro, metà, panavallo, lati, polisi, matico, navallo, ligo, lati, sinarchi, diatito, lati, mekratai, to, groma, che, muarese, che, mesas, sto, polpettone, otan, panato, copso, efiche, oreo, fantastico, efiche, ena, oreo, filo, apodo, dedro, che, aftò, in oreo, eh, muarese, che, o, tampana, copso, dopo, il pettone, eh, vieni, o, la, tacromata, oreo, di, buona, volo, tu, alati, che, tos, che, di, tacromata, ine, ena, di, ortosis, efsis, dini, per i, sottori, efsi, jato, fagito, che, fame, a, dos, darme, para, puli, e, la, fri, da, giernao, oreo, acume, e, te, la, na, pa, emesa, che, tu, filo, metto, dedro, lei, e, go, den, ime, prassino, ime, kitri, no, che, itane, poli, oreo, mesa, da, se, aftisso, edo, di, pra, muarese, dico, afto, ine, to, proto, ie, misi, che, pa, emesa, sto, rollo, deftero ie, misi, poli, simatico, edo, ego, ena, da, psii, e, co, valli, mesa, car, ti, anticole, di, go, che, pa, me, na, ca, no, e, tora, pa, me, na, ca, no, e, ora, ena, oreo, nato, nato, rixo, aboto, afto, sigo, nomi, ti, plati, ecco, che, mia, bol, pa, una, paro, tria, afto, ja, ti, te, lo, che, emesa, sto, ie, misi, e, come, valli, to, spanaki, che, ne, oreo, naparome, che, ta, vga, ena, e, se, liko, apoto, aftso, che, dio, nata, guadome, nanigo, che, tu, deftero, nanigo, che, tu, tirito, ok, avallo, tu, allo, che, di, spazi, mesa, ora, pa, una, ca, no, mia, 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 omeletta, mia, omeletta, api, alatiso, pepe, vaso, mese, parmigiano, lego, afto, ta, spanaki, na, tu, metti, lene, boro, na, si, na, o, na, cana, afto, oreo, croma, po, splepete, e, chi, mini, o, loto, croma, e, go, boro, na, su, po, che, tu, spanaki, e, ne, peri, po, ettimo, di, po, nomeletta, pai, e, tu, e, go, feri, cremidia, e, na, oreo, eh, cremidia, caramellomeno, che, nato, rixo, mesa, di, nomeletta, afto, in, e, pro, so, pico, an, su, aresi, do, cremidia, nato, valete, and, su, aresi, cioè, an, su, aresi, nato, valete, and, su, aresi, denato, valete, e, a me, namo, aresi, jati, jajamo, tu, eva, le, mesa, che, tu, a, paro, tuta, psi, vaso, ti, nomeletta, mesa, sto, da, psi, cano, afto, jati, te lo, metà, che, na, chini, ena, oreo, flat, omeletta, che, burona, tavallo, mesa, to, jemisi, na, cano, afto, dico, che, pai, padu, ad, o, metto, furno, an, in, ok, in, ok, a, tavallo, mesa, che, na, da, fiso, peripo, tessera, pende, letta, jaj, na, mairevi, tu, ora, afto, o, po, svepete, in, etima, e, gu, te, gu, do, che, in, ena, potelica, etima, che, borume, na, crismo, piume, ecume, edo, ena, eh, miso, chi ma, apu, moskari, che, na, miso, chi ma, apu, kirino, ecco, falso, chetadio, misa, misa, iati, eh, monoto, moskari, eh, den, muftani, iati, te lo, che, na, in, eligo, tocchino, modine, ligo, in, ostimia, in, ostimia, che, ligo, li, parà, iati, preppina, o, tanto, trovo, metto, volpettone, preppina, in, elostimo, ok, che, tu, vuoi, tao, e, aftoto, logo, me, to, kirino, metto, esis, han, detele, di, to, kirino, de, to, vallete, e, tu, ecco, cani, eh, aftone, galletta, mia, api, galletta, po, psomi, che, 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 xeradito, psomi, te, co, tripsi, che, cor, ximesa, diafora, botana, botana, ximeni, eh, opus, edo, ecco, fa, scomilo, ricani, dentro, livano, apodo, opus, afto, diafora, botana, te, co, valli, me, sa, sti, galletta, ora, da, rixu, me, ligo, protapolla, ligo, nero, e, si, eh, ti, galletta, te, lo, che, palli, na, chini, malago, ok, a, fiso, ligo, che, namu, malagoni, ti, galletta, che, tinora, che, mu, malagoni, ti, galletta, e, go, pa, na, copso, navallo, tonero, apodo, navallo, afto, e, tu, e, zi, na, calma, ligo, coro, tu, ratelo, ligo, ma, dano, me, sa, sto, jemisi, nato, parona, ligo, fa, scomilo, naparo, ligo, a, comi, fa, scomilo, ligo, afto, ta, o, re, a, botana, rigani, timari, maggiorana, o, la, pane, do, dentro, livano, navallo, e, na, dentro, livano, e, si, che, na, o, na, no, e, na, copso, navallo, e, na, edo, e, na, edo, e, mi, prevede, e, po, si, che, na, o, na, copo, o, la, tavo, ma, si, che, na, ma, si, metà, erbs, ma, dano, dentro, livano, fa, scomilo, rigani, timari, che, ma, giorana, e, si, na, eco, enore, o, bukhe, e, me, sa, sto, polpettone, aromatico, bukhe, a, domenico, ti, lei, fino, omeletta, e, ne, poliettima, e, no, e, po, o, po, si, lepete, a, ti, in, eti, no, omeletta, ora, e, go, previnate, e, go, gria, ta, e, go, fia, xiprin, che, na, pa, na, tavalo, a, tu, kato, che, metà, na, ta, tu, levome, di, po, co, vokomi, o, la, terbs, a, paru, to, gima, na, rixo, ligo, a, to, tani, ineppolata, e, polipa, pao, alati, piperi, ligo, e, leolato, che, na, rixo, mesa, parmigiano, e, zi, e, na, che, na, che, se, gina, na, gano, to, migma, na, paru, pali, ti, galetta, romatichi, che, pistevoni, ok, o, po, splepete, e, gribini, malako, a, to, mediaferi, che, na, gini, malako, pali, ti, galetta, da, vaso, ja, ti, te, na, dino, ligo, eh, an, vaso, monocreas, da, vieni, scriro, an, vaso, di, galetta, o, na, vaso, psica, psu, miu, na, di, no, ligo, na, gini, ligo, piu, malako, eh, che, borume, na, vieni, piu, nostimo, jati, anine, sclero, to, greas, denini, oreo, ok, che, pa, me, na, to, kan, me, etzi, na, to, du, la, cometa, gheria, tura, te, lo, me, pali, en, avgo, na, to, rixo, la, po, mesa, na, to, rixo, go, che, si, ginao, na, gano, tu, migma, vaso, me, che, ligo, ligo, edo, o, po, se, copi, brin, ligo, ladi, ma, poli, ligo, me, ligo, scordo, mia, idea, scordo, ladi, me, scordo, e, si, den, o, te, tu, e, come, o, l'occhio, o, mesa, sto, stoma, e, come, mono, mia, poli, e, la, fri, jifsi, pa, una, to, ghi, maso, e, te, li, ti, po, da, in, etimo, e, ho, là, la, ma, ghi, revo, magica, ti, faccio, morire, ah, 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 ah il rullo di gommas. La parola di gommati a tutti i gommati a tutti i gommati e il vaso di alluminio che si tratta di alluminio che si tratta di alluminio che si tratta di alluminio di proteine antipolitiche. Ora, la parola di prosciutto che viene e questo finito le pioche per quello che si tratta di e il tuo piatto e il tuo piatto è raro e l'organizzazione e la parola di prosciutto del Restore e la ricetta un paese per il voto o di creazza di ecco qua ecco valli il tuo prosciutto ora poi una paro il tuo creas che è il tuo rixo il tuo rixo la tua una fiftane la tua rixo panno la tua patiso la parola di tuo come si chiama ora ecco qui che conferi che è un totiro il tuo totiro è un totiro che ne ho reso di lì ma la cosa il tuo totiro è un mucane che l'ho sancolla a po' e una jemisi metto allo a parola mia spatola andene che di spatola una parte di una cutali che è un totiro il mio panno che è una canzone e una il tuo totiro è un totiro come il tuo pirunio vabbè che è un telete il tuo nome è una una parola che è una crema galactose non è che è una cosa più tender vabbè la parola è una cosa più tender ok la parola di tuo come e linee discolo e ne hai to che ha capato una mairevone la magirevo magica ti faccio morire ladies and gentlemen la magirevo magica ti faccio morire ladies and gentlemen ecco qui oggi ecco qui ecco me fiaxi ma si ti no me letta paona covo lì come letta la potuta si la parola e che viene mia o me letta ora collise la da covo che sta a tavallo si diamo con la stessa stani a sto stani ecco che ne vado lì guacomi antotiro jemisi colla antotiro che parli jemisi a tavallo meollo oreo ecco qui ecco me cani di pinaca a tavallo meollo torapanaparo taspanaki in ecria in ecria in orea in ena oreo fantastico piatto metà panaparo mozzarella a tavallo panno e si mozzarella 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 che mozzarella ok a sto stai che pao napallo stotellos ligo devaso antotiro e di mozzarella otan in esto forno gli uni che namo cani che ha to san cola che ha comi ali mia fettula zambon prosciutto cotto toravenito più discolo napallo melico da prama da poto accadarito ligo ecco qua deline discolo ma anna na prosie come autoke canome tipo benadio fame metto cartia anticolitico na canome torrolo na sfix me orea essi nanigo palito cartia anticolitico procurao procurao opos lepete echipini ena oreo rullo pao navgallo apocato ligo carta antico litico nato clino etsi opos canome postolene datol madaglia che panna parutore ligo spago chiamato ecco oreo si forma nato ballo apocato etsi che si chinao naclino no auto che cano dora non me vede cala iati in polisima tico etsi den amoni di mesa sto forno tipo ecco cani edo e nastro chiamato meto spago che ora anico ligo spago pao apocato etsi che si chiamato naclino ena io tria depo schicci me parla poli atine chi ma eh deline crea solo ovvio mono che ne oreo si forma vedo la ballome la calma me allo ena etsi e anem iati nasfalia che mi ha to che mini abodo pao matuclino ecco qua tu prosciutto a pezzo e tos che mugratai viene ecco di forma meto polpettone otan pao il forno tu prosciutto gli uni che viene ecco che tali parà che ti non stimià tu prosciutto torrego edo è una tappsi che nato vallo mesa edo torrego picchi cano tu polpettone me patate fantastiche e covrati patate eto oris fruta nero crio rixi patate piruni na doki mazo ota to piruni ma è mese in etima che metà a mesos mesas tonero crio iana stamattisome to majer ma ok tiria patate stanno tre patate stanno navale ena dio tria che ena tessera dax tessera alla tisu di patate vallo piperi navale che liga votana tavo dan inepolissima di gommese a tutto piatto signomi iati plati e copile ligo a polla maggiorana ligo timari natarix meligopano etsy ligo dentro ligo ligo ladini scordo ligo vado panda ligo avto in yasas anzo resi per i sottero scordo vasile per i sottero scordo hanno che leo la do che vado che vado inesimatico che ora è come ena portogalli ecco p che canome di patate mena i esi portogalli navallo ligo portogalli che vado che vado a tovallo che ligo panno il polpettone navallo che tovallo fantastico portogalli in e clicco o pot maresi ok ora una parola portogalli paona tocca da riso apodio prevede in rio paona valo di fruta a pezzo in polievcolo mono na prosegume tadatla o tankovume portogalli ecco qua ecco qua ligo mesa ezzi mutelioni namodosi fantastico narix oligo ligo agomi e le olado che ligo panno so polpettone che toleme bye bye peripo jasaranda laptop che metà naso dixo ti prepi na calma ligo panno sto forno che noto vallo ecco qui tolati avallo i patates vedo ezzi mi prevede solos che come cani ecco me cani oposi peprin i keftetara anigo che da tome surprise surprise fantastico aroma prota bolla panda tomiti na ecchi to aroma metà vieni tamatia ecchi bini fantastico wow nonna iaia carmela torna premina doki maso che me naso po na separo telefono pano prin me kimini ligo meletta de petao tipoda ecco canina oreo strokilo metina meletta nato vallo sto piatto naparo tomakeri che paona covo popos lepe de do a tonato fame ad o chiamato ma in super wow nato covo si diamesa e si navoli pomino le masiti chine temese do e uno e due e tre e guarda qua che bel polpettone che ha fatto vincenzo chiede do ti oreo polpettone tiegane o vincenzo ia iamo di po paona to copso come dio fettules la prospatume nato ecome o l'ogl non messe a sto piatto la copso mia si ca si ca ecome can i to so julia uno tappetia pochime chitane nato fame o lima sì il grande polpettone due che navallo che to trito ea di tre polipo nato fatesis to prosciutto e che pini ti crusta che chi ha fisi lotto armo a fantasi come to prosciutto e ti andene va lecce il prosciutto pronta polla in polieff con che ho tampa in sto forno e ti messa e chi avga fosconi che mu spai il prosciutto ma se metti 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 cartianti con che tu come clisi voi tagli e nagratai messa ollo ecco qua fantastico ora to allo che mumini nagano in le patate afto che se copri prima e qualche frase di patates che io ti te vieno nel calito da sto furno io ti hanno cadato sto furno nata vallo etsi prepi nata schepato i patates nata fiso etsi che che polis forest le patate suo furno che ne etsi che clene di bocca littera caliterà nata frasum e leggo nata e come panda meso psichio che ho tantel lume nata vallo messo furno o posse coca nego che edo napar me so cutali e bo i proti patata in tragani fantastichi cavallo che ti tefteri navallo che ti triti va edo ora afto ineto portogalli che prebina do allo pano ea di che afto in oreo afto min ligo su mo and del me ligo nato vallo iatimo aresi panosi patate edo oreo denine discolo tu ecco mi fiaxi edo vallo ligo agomi che pano sto polpettone to spanaki echi gratisi to croma bellissimo ti mozzarella to antotiro lepeti in ola en amigma iatimo me vali to antotiro che chikani san colla e chikolisi ola to jemisi agli os andene vale cati san to antotiro otan pamena to cobsum vieni ex olo to jemisi che tu ratel io metti patatulle che cofiaxi edo patata navallo che trocate in il povero navallo che va scomino che ora madame si io prebi io prebi ecco valli che tali che tali dicano si io prebi na fao na fao iati to sto machimo ora lei pina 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 naparo dove luni che madame si cali orexi buon appetito e cosa fao che ne dite polpettone della nonna carmela con patate nei portogalli e go e go e go enzo più vincenzo i me mesti così ne me carai e go e go ho enzo più vincenzo ti amo cucina se se ero la maghi re buon it la tas smagrizzo carne pesce maccheroni piazza povera mi mi mule sposte entre le le te tianosti mia e go il formaggio e go enzo chio vincenzo il pomodoro se ero la maghi re magica amo la pasta gli spaghetti tutto il riso la carne il pesce mi viene l'appetito quando cucino ti faccio morire e go e go enzo chio vincenzo i pomodori le cipolle l'aglio tosero ta cremigia ammaghiremo magica un risotto coi funghetti che ti fa sognar mimule sposte entre le le te tianosti mia e go e go enzo chio vincenzo uno spaghetto aglio olio sero na magirevo magica na magirevo magica grazie na magirevo magica ti faccio ti faccio morire inzo grazie aglio di agio